Кішкентай жылдыздар үлкен байқауда. Ең дарынды, ең өнерлі өрендер бала шабыты байқауында. Кішкентай ұясына күн асығар. Кішкентай торғайдың да ұясы бар. Үрпеген үрпі, шүрпі байқыстар ай. Сендерді болдырын мен кім асырар? Болыпсы шырқы бақты паналанып, көздеріңнен ит сұрған барадағы. Қимысыз неғы жатыр аналарын, өлген бе қалған бәлде жаралын. Байқыс ай, өлімді қой, өлімді қой. Өкпеден жараланып келіпті қой. Өлімдігін сүйретіп, әзел жетіп, өлемшек соңғы сөтін беріпті қой. Тым құрса, емесіндер жалғыз жарам. Шыдандар, ертеңеге алысармын. Сарайдың бір бұрышынан ұя салып, ақ сөтке бәріңді де қан қызармын. Нелер жетім хайуанды қорғалатқан, айбаршылы оралды жар қабақтан. Әрбір жерде біреуі қатып қалған, күшіктерді көріпті қарда жатқан. Ауылдан тыс, су жылған арна жатта, қалған күнін жоқтауға арламақ па? Менің кәрі сырттадым, күндіз түні, ұлайды да тұрады жар қабақта. Кәрі сырттан ұлыуын доғармады, сол кеткеннен мол кетті, оралмады. Бірақ бізге өлігін көрсетті.